Shvngpè svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Màtí lèga 9 tut 18 cì kèní 26 cì hø. Kà yarì Yesuí angmaq svng shø̀n mv̀nò dvgvp júrøt chø̀m øpshú tiq pè di ráì nø ang mv́rdv̀m ø kø̀mngøpshì noqò sórí ngàcè mè nø vkvt ni shìá mì nà èdi ra nø nà wur ang mv́rdv̀m èhvpshì kvt nø ang zø̀n lúnge a lòe. Wervt Yesu tv̀ng búng nø ang coqcv́nrì nvng tiqdø wepè mèpvng cv̀n bǿà. Shvwi vyø̄ nø 12 nǿng zā daqì we svmaré tiqmè nø ang mèpvng lvp kèní di ráì weí ang mvdv̀m bèlaq dùng mvtú svng shøpmòe. Kadø íe wani ang nø ang nøt taq ngàí ang bèlaq svng shøpwa shøpmònøng gø ngà bv̀n lúnge wa kv́me. Iwe Yesu wv́r pòshì nø wemè svng yv̀ng bǿà kvt angí ngàcè mèá shaqshaq wa èvl nà kv́mnøt ní nø nà svng dvzøm bǿà a lòe. Svmaré mè nø welvng ni zø̀má mì Yesu nø øpshú wepè chø̀m svng tuq ráì kvt bìnsho møtrì nvng vsvng loksuk vhaqshì daqì we svng yv̀ng bǿà kvt angí èrv̀lshìnøng pàwá wani svmaré mè nø shì we mø̀í yøp we lè íe a lòe. Wervt angmaq nø ang svng zv̀lshì nø vhø̄òe. Inìgø vsvng loksukrì svng rv̀lshì dvzv́r bǿà dvngí ang gòngá mì nø wemè wur zø̀m bǿà nìnø svmaré mè zun lúngì. Wekvt shv̀ngkà welòng nø wemúng múng køp svng vshv̀rá mì. Mòngkà ètánøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀m mv̀nnøng.